Talofa, talofa, talofa. Se i liliu tasi mai lava le camera lea se i tou iloa ai le tagata lea o le a talanoa atu. Ia, o au lea. O au lea lea na le i le malo tele, le uso lea ia Misi. Ou te le i mafaufau lava e toe fai se isi video. Ae ua ala ona ou toe oso atu le video lea, se i ou tali atu lava i le alii lea o Misi, le pagota lea, lea pe pe le tele o le ulu pe o le tele o le pu o le fale foi lele lea i tua, tulou lava Samoa. A, tulou lava Samoa. Ae ou te le i toe mafaufau e toe fai nisi video e tuu atu i luga i i. A lea ua ala ona toe fai atu le video lea, se i ou tali, leaga lea na share mai e le tagata le video a le alii lea o Misi. Lea fai mai vaai matou nei i le Malo tele, afai mo te le palota, fai mai lea, a, o lana tala lena lea na fai mai. Ia, se i ou faasoa atu la le uso lea, a, aua e le fia taua o sou uso leaga e le faapena ni foliga o ni matou uso, a. Ae tagai mai le, o lau loli lena, lau luli. Ia ma le sipi lena e tu mai kalagi. Ia, o i le paka ia, ia loli i le casino. Lea la ou te i Las Vegas. Sau foi i nai fuafuaga laiti. Ae te ua share mai e le tagata le video lea. Le video lea si uso lea ia, wow. Na o le mao le tauga o le upu uso. E le oe sou uso. Faalogo lelei mai ia ou taliga, Misi. Vaai oe, e sao mo te le palota. Ae a e faalogo nei i le Tala o le Tupe pe a fai le Tala o le Tupe, o ai na e tele le sao i le atinaega o le atunuu? O tupe tagata ia e lafo atu i fafo. O au, e fai lou togaava i Samoa, e fai lau aufaigaluega, e lafo atu i vaiaso uma le tupe e totogi ai lau aufaigaluega, $50 i le aso na e alu ai le tagata. Toafa lau aufaigaluega na e i ai. Lea ua ala ona faamatalatala atu ia mea ou te le i manao e faamatalatala atu ia oe, ia e malamalama lelei ai, e ta te le tutusa. I, o lau mea na e fai, o na e te femoumouai solo. Tau saili se mea e tausi ai lau fanau. Fia fai mea solo, fia ola solo. A, na e fou i tamaiti le ai le cereal. A, ua ala ona e tago e pue mai le aiga o le cereal. E fou. Fou i tamaiti le aiga o le cereal. A, mea la lea ou te fai atu ai ia oe, tele ia o lou sao i le atinaega o le atunuu. Leaga e lafo atu i vaiaso uma lava le tupe i Samoa e totogi ai lau aufaigaluega ia ma atinae ai lou aiga i Samoa. Vaiaso uma. Lau tala la lena ia oe Limisi, alu e talanoa i le pagota e te lua tutusa. E aua e te talanoa mai leaga ta te le tutusa. Ioe. O tamaiti o le Malo tele, na. Lea ua talanoa atu ia oe Limisi, ou te le i mafaufau lava e toe pue nisi video. A ua ala ona ou toe oso mai luga i avatu le video lea, e faaaoga i ai lou faiai. Aua e te laulauvalea. Ma le isi lava mea, aua e te fia laulauvalea. O fea o i ai sou atamai? O fea, o fea o i ai sou atamai? A faalogo tagata e mafiafia faavalevalea, na aua lea le laulauvalea. Ma outou ia supporter le HRPP, soia ia tou te laulauvavale. Tautala ma se ava ma se faaaloalo. E poi lava sau faamatalaga ia outou. Leaga e i ai outou aiga HRPP foi. Ioe. E le avifoa la nei mea o Vaega Faaupufai e malepelepe ai aiga. I, leaga e uma Vaega Faaupufai, e tatou te o lava i le tugamau mo tatou aiga. Lea la na e tautala atu ai lava ma le ava i luga ia outou ia le supporter le HRPP. Leaga e fai tele sili e mafaufau o tou lafoga, ma tou laulauvalea, ma tou laulau vaivai. Soia, o ia tou te tusitusilima ma afai ua tou o e lagolago le HRPP, tatalo ia maua ai se tou pau falaoa. Leaga o tagata nei, e le fia feola ni Vaega Faaupufai. I, e i ai matou galuega. Ua, ua uma? Ok. Ia, o le tala lena ma le upu ia oe lea Misi. Faaaoga lou mafaufau. Aua e te toe laulauvalea e le... Ua pei o oe o le tama atamai foi gali. Ia, o le tala lena. Leaga ua fai atu, ou te le i mafaufau e toe fai atu se isi video. Aua la na ou oso mai luga i i, se i faasao atu le mea lea na tautala mai le tama lea o Misi. Ah, fai mai e leai se, ah, mo te le palota. Ah, ia, vaai po o ai. Faalogologo lelei i le fono a le Palemene na e fele pe fia pasene o le tupe lea e maua atu i gata i fafo. O au la le isi tagata ua Toeitiiti 10 tausaga o fai le mea lea o le lafo atu i tupe vaiaso uma vaiaso uma i Samoa. Leaga ou te nofo i ai, na e fai lau atinae i ina i Samoa. Na e iloa e tagata o le matuaiga na e HRPP. Ah, ma ou te fesoasoani foi a so o se tagata e manaomia fesoasoani i ina i Samoa. Ia, a e manaomia la fesoasoani, na e vili mai laia. Avatu se tupe e fana ai lau fanau e faatau ai nisi cereal o lau fanau. Ae aua e te laulauvalea i luga i i leaga e mafaufau le tagata iā ia, faaaoga lelei le mafaufau. Tautala atu ai ma tulou lava Samoa. Tulou lava Samoa ma le faafofoga. Matou e tautala ma le ava ma le faaaloalo i luga i i. E leaga e tetele mea i luga i i. Ae matou te iloa foi lava le va tapuia. Ae manuia le aso, manuia le faiga palota. Tatalo ia tu lau HRPP. Ioe, tatalo ia tu lau HRPP ma maua ai se pau falaoa a lau fanau, ia ma maua ai se mea na ala ai ona e toe alu ese ma le FAST. I, ia, o le tala lena ia oe Misi. Share atu le tatou video lea i le alii lena, le pagota lena. A, share atu i ai le tatou video lea. Aua toe faalialia mini au faga i luga i i. E le o toe i ai le nisi na mea o ni pulufaga. Leaga e le o lou palaai o lou faaliali faga mai luga i i. E ese lava le pagota, e le iloa po o le a le mea na e pagota ai, pe na e toso teine, gaoi, o le a le mea na e pagota ai. Ese lava le mea na, ese le, ese luga o le street. Ah. Ia, o le tala lena ma le upu ia oe lea Misi. Share atu i le tatou video lea. Faaaoga i ai lona mafaufau. Manuia le faiga palota Samoa. Alofa tele atu. Go fast.